Muchas gracias, doctor Carlos Rubén Ojeda. Muy buenos días, Paraguay. Feliz año nuevo, feliz 2022, mis compatriotas paraguayos, para todo Paraguay, América y el resto del mundo. Peme'ã ko yvy ape ári peteĩ añuã kakuaa mante ápe tetã Argentina guive. Heta parte vy'apópe ojerecibíkuri ko año pyahu ha otro ñande colectividad-pe ndaha'éi la ojerecibi porãva. Por ejemplo, peteĩ mitãkuña lamentablemente paraguaya de 15 años omano oike peteĩ balacera-pe amoite barrio La Tablada, provincia de Buenos Aires-pe. Upévape mitãkuña héra Madeleine Montserrat Noguera, oguereko 15 años ñane compatriota ñandereja oho apyra'ỹme, jahecháta ko semánape ñemongeta itúa ha isýndi ikatúrõ ome'ẽ ñandéve peteĩ entrevista. Upéicha avei éxodo de turista en toda la costa atlántica, tenyhẽmbaite Mar del Plata, San Clemente, Tuju, Pinamar, Miamar, ha'éma ndéve ita lo mitã upépe costa-pe ojahu pe playa-re 90% oĩ cubierto he'i mburuvichakuéra. El astro del fútbol mundial Lionel Messi oguereko coronavirus ha osegíta aislado Rosario-pe, amoite Ivalle-pe, a 400 kilómetros de Buenos Aires ha opytáta por cinco días más, pero ja oĩ porãma he'i pohãnoharakuéra. Coronavirus, kuehe ojuka jeýma avei 41 tapichápe ñanderejáma ohóma apyra'ỹme ha tuicha la jepy'apy hína upéicharamo, en total ja oĩma la omanóva 117.245 personas. Nuevos casos confirmados en 24 horas katu oheja 44.346 personas. Ko tetã tuichakue javeve oguerekóva upe upe mba'asy ja oĩma 5.739.326 personas. Upéicha ha'e jeýta lamentablemente peteĩ ñande pehẽngue paraguaya mitãkuña de 15 años Madeleine Montserrat Noguera opytáta ibalacera-pe en La Tablada, provincia de Buenos Aires-pe ha orecibi peteĩ balazo iñakãitépe ha ho'a omano. Nuestro más sincero y profundo sentimiento para con la familia de nuestros compatriotas paraguayos. Para Telefuturo, Agustín Benítez, Buenos Aires.